Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Хайя аля ас-салах, хайя аля ас-салах. Хайя аля аль-фалах, хайя аля аль-фалах. Кад камати салату, кад камати салах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илляллах. Сафлар ағызна тигізлігіз, выравнивайте ряды, выключайте телефоны или ставьте беззвучный режим. Аллаху акбар. Альхамду лиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Аллаху акбар. Альхамду лиллахи раббил аламин. Ар-рахман ар-рахим, малики йаумиддин. Ияка наъбуду ва ияка настаин. Ихдина ас-сирата аль-мустакиим. Сирата аль-лазина ан'амта алейхим. غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Аллаху акбар.
Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Аллахумма антас-саляму, кас-саляму, табаракта, ля иляха илля анта.